Maglabas ti panawen siya tunga tatay inka bibibien dungdungwen ilalaen ken tartari patuwen mana yun tunga ta dagidin karkarim asisyak lang ti ay ayatem din tulo mamiis na bara aping pinateg uray datantong ket kung mabawen naglabas iti aldaw ken bulan adin na pupuutan tilang to ken sudi din to pulos malaylayen ket ti relasyon ta inta ket tagibien taginayunen apasantaken keti inisem dinto pulos nga agbalbaliw uray buoktan ket agubanen keti relasyon ta inta ket tagibien taginayunen apasantaken keti inisem dinto pulos nga agbalbaliw uray buoktan ket agubanen